何やってんの？ヒートアップする。だったらすごくストレッチ。暑いの？ちょっと冷ましてんの？あったかい。これは私すごく好きの色。This is a different type of slime than the other one. Nice 触って。